This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe baipsong, hani lamsong nong nani YouTube channel hwnkhe chwng tini phaidi ang nongni bagwi twi haikha Tiprasa Tok Kerong ni team ni Misik Scene video, bwda phai part 1 ni thika part 3 jorani Misik Scene. Hwnkhe norok Misik Scene naina swkang ang nongno kaisa kok sana muchungo, norok video no choya swkang naitongdi. Video no jodi chajakha like, comment, share khai tabuk specially subscribe. Hwnkhe ang bongni video ni Misik Scene tini first khai tongo, norok video no choya swkang naitongdi. Hwnkhe chwng video Misik Scene naina swkang o video clip no kisa naina gri, am pore Misik Scene sai mana norokno tamo. Mangwi songwi ton sogra de, ang ayang phatarni samung khlaina hinwi. Hwnkhe norok kaham khe nukma kheno o bwrwi tamo hinwi sa, bo sao bono maimui songni hinwi sama se bo maimui songya bo, hwnkhe ayang phatarni kam khai tongwi. Hwnkhe bo bo ayang phatarni kam khai se mui bo songjak manphai, hwnkhe bo joli sinai bwle, hwnkhe bo bo, bo se mui songma tongsi, hwnkhe bo kisa bo bo joli jakha ta. Hwnkhe am pore khe tamo hinwi sao khna norokno. Suno, ang thakai mai kham tongkhna. Hwnkhe norok sai mankha o mistri mistri ya, bo bole mui songwi ma tongo. Oro khe tamo sa mai khamwi tongkhna, norok sai mankha mistri mistri ya. Comment khai sadi. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Hwnkhe tabuk sino naijak ang je eroni side mani ori norok kaham khe nukma khana bo duglam side phaising. Norok kaham khe naijadi bo duglam side phaising nai. Tei kaisa angle di phunuk phuru khe norok kaham khe naijadi biyango. Ha, puila biyango tongmani tabuk yago se thauka. Wow, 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 bye, bye. गजब बेइज्जती है। Hwnkhe tabuk sino naidi, bon babu lengo hwnwi bo scooty ah jaga no stand rwui nai kabui phaikha. Hwnkhe bon babu no nai phaikha. Tei kaisa sino phunuk phuru hwnkhe o scooty puila bor bel tongmani, tabuk hwnkhe bo kona o sogwi tongphaikha, nukha tola nok gana sogwi tongphaikha. Wa bai puila gate gana. Hwnkhe norok sai bagana o mistake comment khai sadi. Hwnkhe tabuk sino naidi, bo onek hamya wngjak, tai bo thumani bo kobong kwrwi. Nai tei kaisa angle di phunuk phuru hwnkhe कबोंग आ जाता है, पहले तो कबोंग नहीं है, दूसरे एंगल से दिखाया तो कबोंग आ जाता है, मतलब कुछ भी यार। भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe o para nai sini da burani bwkhanai onek kuphur, norok bo kaham khe nukma khana, tei kaisa para phunuk phuru hwnkha khe, ba, bura rok bo tini tini tei bura wngkha khe bwkhanai somwi thango haida, wa bai, tini nuk kom hayang. मजा आया। Hwnkhe tini ni bagwi chwngno kha khai norok video no chajakha hinwi, jodi video no chajakha hwnkhe like, comment, share khai tabuk specially subscribe norok to sai mana, comment khai sadi bo team rokni mistake sin nang, comment in the box. Tini bagwi chwngno tara.